Okay, maupay nga adlaw, mga igsuon. So, ha pagkayana, adi kita han balay ni Hermana Liti ngan ni Hermana Juby Busalya. So, yana, may-ada gad hira, no, panawagan ha aton ngatanan nga hinapahibaro, labi na ha mga kapaturan nira nga Busalya, De Luna, ngan iba pa nga kuan. So, Mana Liti, maupay nga aga. Maupay man. Ayun. So, ano mo ngay-an ini hi Mana Dante nga nawaray yana, ano? Ano mo niya? Ako ini siya manghod. Manghod. Tapos, hi Mana Juby, imo ini? Asawa. Asawa. So, kakano ngay-an ini, ano, na tumalikod ha kadayonan? Kahapon la, alas 11. Ano ngay-an niya ini hinungdan or ano niya sakit hini nga hi Kuya Dante? Diabetic. Ah, diabetic. Aside han diabetic, may-ada pa ba hiya iba nga ginaabat na balatian ha iya lawas? O dito? Arthritis. Arthritis. Oh, so Yana niya tiyan. Pero may-ada ba hini mga experience niya nga naingadto ha hospital? Sige, hospital niyo, ginkadto niyo. May-ada, na-hospital ba ani niya? So, nini? Ginhawa. Kasi ano, diri man niya makaginhawa. Tapos di na nakakapagyakan. Tapos di na gaano nakaon. Mga pira na ito niya ka bulan or semana niya ginaabat nga diri na hiya nakakayakan, diri na hiya nakakaginhawa hin maupay. Mga pira ani ka bulan na niya gin-abat? Limang buwan? 5 months. Ano, an purpose talaga niya na, kay ano, adi kita, kay may panawagan hi Hermana Liti, labi na an mga An amon kamag-anak. Kamag-anak didto ha iba-iba nga lugar. Sige, Mana Liti, pwede ka na manawagan. Ginpapasabot ko gad la han akon mga kapaturan didto ha Cebu, Manila, nga an akon manghod nga hi Dante Busalya, Busalya de Luna, patay na. Kakulop pa la hiya kamamatay han mga 11 siguro. Gusto ko gad la ipasabot an akon mga kamag-anak nga waray na an akon manghod. An akon makuri gad. Sorry na. Di ko mailom nga diri tumuro tak luha kay mga mahal ko nga akon kamanghuron. Sorry ha. Gusto ko la ipasabot ha iyo nga waray na hi Dante Busalya de Luna. My condolences, ano, to the bravest family of Busalya. So, naintindihan naton an sentimento ni Ate Liti, ano. So, okay la ito, Mana Liti, nga nagtutuok kita kay usa ito hiya nga pagpapahiwatig nga higugmaon naton an aton mga nawara ha kinabuhi. So, amo adto, mga igsuon, aton nabatian an iya pagpanawagan ha ngatanan, ha bug-os nga kanaypan, han bug-os nga kalibutan, nga an iya bugto nga hinigugma nga asawa ni Ate Juby, nga hi Kuya Dante Busalya, in tumalikod na. May 55 years old pa la, kumbaga kon bata pa gud, ano. So, pira ngay-an an iyo anak, te? Pito. Pito. Oh, kamo naman, Mana Liti, pampira mo ini nga bugto? Napulo kami. Napulo. Pangkuanin hiya, ini nga pangwalo. So, an mga nakilala kan Kuya Dante na aadto ha iba-iba nga lugar nga nakikidalamhati kita, no, ha ira. Iya ini magurang nga anak, mga pira pa la an edad? Te. Pira, Oh, iri. So, waray pa mga trabaho gud na magkusog, ano? Waray. Tapos, an iya puto, adi hi Lanlan. So, mga gudti pa gud ini intawon man, mga igsuon, nawagan hira han bug-os nga mga Busalya, bug-os nga De Luna, mga Bardahi, nagpapasabot hira nga hi Kuya Dante Busalya in tumalikod na. Bulito gihapon. Ug nga ngatanan nga nakilala kan Kuya Dante Busalya. So, namanawagan la kami nga amo gud man liwat ini tumalikod na iya kadayunan kakulop nga adlaw, June 20, ano kakulop, ano? June 20, alas 11 han aga. So, amo ito, ano, nananawagan niya. Tas ano man ngay-an ini iya paglubong? 9 days man yan. 9 days. 9 days kuno. So, mga sunod nga Sabado or Linggo, ano, sugad ito. Mga sugad ito. Kay Biyernes man. So, mga ano, 1 week, ano. 1 week. So, mga Lunes, sugad ito, Lunes or Sunday. So, pwede pa po kamo, ano, kumuan ngadi, makilamay, labi na an mga ha Granilla, sugad ha San Roque, ug iba mga lugar, pwede po kita makilamay ngadi. Siring ko pa ngani, kun may-ada kita, bisan gutiay la nga maibubulig pinansyal ha ira, bisan man la pangpalit hin kape, mga biskwit, kun ano man, ha, para gihapon ha mga naglalamay it kagab-ihon, may-ada hira mapurot-purot naman la nga mga chichirya. So, pwede po kamo mag-PM ha akon or dumiretso na la pag-contact kanda Ate Liti Busalya. So, mga igsuon, sugaron na la ini naton. Salamat sa Diyos. Waray kita mahihimo, Ate Liti, Ate Juby, kay it aton kinabuhi siring ko pa hinuram gud la. It aton na la yana may nanabo, maibubulig ha ngatanan nga unta pakusgon naton it aton hunahuna kay pito it imo anak nga imo pagkukuanon yana. Ngan siyempre, ha bulig gihapon han imo sister-in-law, sugad kanda Mana Liti, kay diri ka ito nira papabay-an, labi na kay mga gudti pa la it imo mga anak. So, nakikidalamhati kami ha iyo nga, kuan, pamilya Busalya, an nahinabo kan Kuya Dante. Hi, G and Jenny. I'm your mom, Leticia Robbins. I want you to know how much I love you. Your uncle, Tito Dante, he died yesterday at 11 AM. Thank you very much for your help. And I miss you very much too, kids. Ingat na la ngatanan ko nga kamag-anak nga ada. Salamat.